Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu yathu sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi wolemekezeka Bambo Ibrahim Matola, amene ndi nduna yathu ya zamagetsi komanso mafuta. Wolemekezeka Amatola, ndikulandireni madzulo ano, mwatilemekeza kwambiri. Zikomo kwambiri, Brian. Ine mwachidule mangoti kapale moto. Kapaleja. Kapale moto. Tikuchokera kuti dzina? Kwathu Mangoni. Kumangoni. Eh. Tsopano ine nayembekezera kuti anthu akubwera, ndavalire kasuti ulemu, ndiye inu ndangopeza mangomenya za ntchito. Monga mukudziwa kuti munyengo ya Pasaka iyi, amene amaphika magetsi a EGENCO analengeza kuti afuna atengerepo mwayi mukanyengo kameneka kuti makina ena ndi ena amene timaona amaoneka ngati pali kufowoka akhonze. Ndiye munyengo yoti tingakhonze ntchito imeneyi, ine ndikuchokera kutuka kunkulatu. Kuti muchokera kunkula? Ndikuchokera kunkulatu. Munakakhala nawo anyamata kumene? Ine tu sindimafuna zongouzidwa, Oh. chifukwa ineyo ndili ndiko umene ndimakapereka report kwa state president. Ulendo woti ndikubwera kumene kuti kamene akuzimisa magesi, ndakapemphaka kwa president kuti tichosako mphamvu zina za magesi. Ndiye inenso ndikapezeka kumeneko. Ndikakhala nawo anyamata. Kuyipasa moto. Chabwino. Kuyipasa moto. Ndiye chikuchitika nchiyani kunkula akutedzana? Ntchito iyi ikugwiridwa ku Nkula B. Oh, Nkula B. Ku Nkula B kuli main intake valve, MIV, imene yitu idayikidwa 1966. Mwinaso itu inu ndi Ayi, ndisadabadwe. Mapikinini. Ukamene inu mudabadwa. Yeah, mapikinini. Kuti inu 80? Inu 80 kodi? Ah, mapikinini. Kusonyeza kuti lifespan ya chi MIV chimene chocho, it's more than 50 years. Tikadayuzabe zakamuzu. Zakamuzu tu, ndikuti masomphenya akamuzu. Komanso nditengere mwayi pamenepopo, a president alero Dr. Lazarus McCarthy Chakwera mu 2021 mu parliament adalankhula kuti ndabwera to fix the broken system. Inetu ndithu ntheradi abweradi kuzakhonza ma broken system, chifukwa makina amene mukuwaona kunkula A and B ndiwoyika nthawi yakamuzu, tedzaniso nthawi yakamuzu. Komanso akamuzuso asanamwalire, Kapichira adali atayiyamba. Ndi anabwera Dr. Bakili Muluzi mu 2000 ndikuyatsa Kapichira phase 1. Ndikusabwera Dr. Joyce Banda mu 2013 ndikusayatsa Kapichira phase 2. Lero pali game changer imene Dr. Lazarus McCarthy Chakwera apanga ku nthambi yanga monga Mpatamanga. Ukubwera ndi 361. Ayamba kumanga Mpatamanga? Zayambika, paperwork china chilichonse tamaliza. Kwangotsala Koma kuti njerwa ndi imodzi yomwe sidafika. Yayi, kodi ngati njerwaso miyala tu ili pompo, akuchosa china chilichonse, akuchosa ili pompo. So it's on ndi paperwork as we speak now. Paperwork yatha, ma agreement onse tasaina saina. Anthu tingoti pa site pali anthu, ntchito yambika. Okay, kwale wambofika. Wayamba. Oh, kuyankhula ngati amatola kapena? Yayi. Nanga simwanena kuti kuli paperwork ya Mpatamanga? Yayi, nanga si zinthu zimachedwesa ndi zama paperwork. Ndi zimenezo, zima agreement zonsezo tathana nazo. Apa tsopano ntchito yayambika. Ndi achakwera akubwera ndi 361 megawatt. Oh, Mpatamanga imene. Kuwonjezera mphamvu kuti inu Malawi itu idali industrialized. Ngati mukukumbukira, kumakata kuna makhala ma shift, anthu ena olowa 6 koloko yakummawa, kutuluka 6 koloko ya madzulo, ena kulowa kusatuluka 12 koloko, ena kutuluka choncho, chifukwa magesi anthawi imeneyo amene tikuwanenawo akamuzwa amakwanira kupanga production. Tidali ndi cannery kumulanje. Lero nanazi munthu wakumulanje kuti anyamule akafika ku Lilongwe, galimoto 3 tani, 5 tani, 10 tani ikumuwonongekera pa midima ameneyo, nanazi chasamudikira nkuola. Chaka chamawa salimaso nanazi amene. Koma kalero, chifukwa cha cannery inali pafupi pakhomo pawo. Kuliwonde kunali tannery. Aa, inunso munavala farmer shoes tu, zopangidwa muti mwamuno, zikopa mmisikamo anthu amazisenda bwinobwino, kuzikonza bwinobwino, kumapitisa ku Liwonde ku tannery ndikumapanga masutukesi, tanyamulako ife kumapita sukulu. Sapato zimene ndikunena zi farmer shoes. Muno munali Robin Bridge imapanga, Crown Fashions imapanga mashati, shati ngati imene mavalayi imapangidwa momuno. Nchifukwa cha alimi aja thonje amalima, chifukwa kokagulisa kunali konkuno. Malawi timapanga Nzeru Radio momuno. Mabatiri timapanga muno, abereki asani fodya amene tikungompitisayo kunja, masamba atunthu amapangidwa muno, ndi paseli papanali BAT. Anthu apansi amasuta tomutomu wopangidwa muti? Tomtom. Tomutomu. Oh. Fodya amene ya amandituma akulu wake akasume tomutomu. Koma pokatengapo simmakwemba pang'ono? Ayi. Eh? Chifukwa chake lero ndilipo. Anthu apakati amasuta Life, anali paketi kapaketi kofira. Anthu apamwamba amasuta 555 State Express. Zonsezi zimapangira muti? Zimapangira muno. Ah, job creation itu inalimo, ndikuti mukapita kumakata kuja mukaona. Coming back ku nkhani yathu ya magetsi, tikuchita produce ma megawatts angati today? Lero lino tili ndi 501 megawatts. Tikaphatikiza kuti tabweresa ma independent power producers, makampani ena amene asali aboma, monga ngati mukukumbukira mu chaka cha 2020, 2021, a president anakatsegulira kusalima pananjoka, nkuzatseguliranso ku Golomoti kumene kuja kuli magesi adzuwa. Dzuwa ali kumaliwaka ndikupanga magesi, kusonyeza kuti 100 kunkhotakotaso taonjezeraso 21 megawatts, kuyikaso pati pamenepopo pa magesi amene tikupanga a hydro ochokera ku madzi. Ndiye tikaphatikiza zonsezo tikuoneka kuti tili ndi 501. Koma sono tikabweresa interconnector ya Moma, Mozambique ndi Malawi, tikukwera. Koma nanga za interconnector imene tinayambira muja, nduna, tidayamba kaya 10 years ago, tipale magetsi, tipale magetsi, tipale magetsi, mpaka pano tikamba imene ya interconnector. Chabwino. Koma is 501 enough for Malawi? Is not enough. A president atatenga bomali ananenetsa kuti tikufuna titakhala ndi magesi okwana 1000. Masomphenya awo ngabwino. Chifukwa tikakhala ndi magesi a 1000, zimene a President anena mu SONA pa 9 February 2024 ino, adanena ku nduna wanga kuti afuna achilimike zinthu ziwiri. Choyambirira, kuwonjezera mphamvu mu mphamvu imene ilipo. Chachiwiri, access, tapase anthu magetsiwa. Isamangoti kuti tili ndi mphamvu ya magesi koma wina ngati inu kwambala moto mulibe magesi, koma pakhale access, anthu akhale ndi magesi. So zinthu ziwirizi zili mu vision ya State President. Komanso mukakayang'anisisa mu 20 Malawi 2063 mukazipezaso. Mukakayang'anisiranso ku Sustainable Development Goals ya ku United Nation, goal number 7, mukazipezaso zili momwemo, kuti anthu pomakwana 2030, 2060, 2060 azakhale ndi magesi odalirika, ofewa mthumba ndiponso odalirika. I must give credit where it is due. Ndikuona ngati kuti mwayesetsa ngati nduna, anthu amene akutionera pano akhoza kugwirizana nane kunena kuti magetsi sakuzimazima ngati mmene amachitira kale. What has been chinsinsi chanu? Chakhala chotani, anduna? Credit koma ipite kwa amene anandipanga appoint. Timvesesane pamenepo. Amene anandipanga appoint, a President Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndi amene woyenera kuti athokozedwe kapena azitchulidwa tchulidwa, chifukwa ineyo sindikuyendera agenda yanga, ndikuyendera agenda ya ndani? Ya iwowo. Atandisankha ine, anandiwuza kuti ndikufuna izi, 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 izi. Monga mukudziwa, anzathu achokaja adayitanisa zigayo za Aggreko, zimashini akuti zopanga mafuta, zopanga magetsi kuchokera mafuta, madizilo. Munaona momwe anabera anthu madizilo, tanka yathunthu kumachitosowa, kamayika mthumba, kamayika kuti kunamangidwa anthu azilonda. Zimene zija, a President anabwera ku mtundu wa Malawi kuwauza kuti, "Amalawi, ife tikuona ngati tikuberedwa. Contract iyi sidayende bwino ya zigayo iyi. Amalawi, pirirani, tifuna ife kampani zita contract ithese," chifukwa iwowo polemba amanena kuti tizipanga magesi okwana 78 megawatts, koma kuona kumene amakawapasa ESCOM, amawapasa mwina 20 or 15 megawatts. Kwinako Amalawi mangoberedwa makobiri. Choyambirira, a President ine ndimathokoza kwambiri chifukwa anapanga chiganizo choti Amalawi asakhale pa chipinjo, Amalawi asavutike ndikumangolipira magesi pomwe magesiwo sakuwaona. Chifukwa chake tikunena kuti credit ipite kwa iwo, chifukwa anapanga chiganizo chabwino kuti contract bwanji titese. Chachiwiri, Mulungu anatiyesa mayeso, kunabwera Cyclone Ana nkuphwasula damu ya kuKapichira, tidaluza 129 megawatts. A President, chimene chimandisangalatsa kwambiri, samabisa nkhani, kutsutsa galu nkukumba. Anabwera ku mtundu wa Malawi, "Amalawi, pirirani, tachosa ma genset Aggreko, komanso Mulungu watiyesa ndi napolo wa Ana. Amalawi, ife tigwira ntchito yoti tibwezerese mphamvu za magesizi, koma mukhale wopirira. Amalawi, ndikuthokozeni." Ndikutitu Amalawi titunathokozeso chifukwa adapirira ndikumvesera. Chifukwa chake lero mukunena kuti zikuoneka ngati zikuyenda. Yeah, koma nkulakwa kunena kuti adayika the right person Ayi. pamalopo, chifukwa zikuoneka kuti zamagetsi zomazidziwa. Sindingatero, komabe iwowo credit zipita kai. Yeah, that we have talked about. Ndikukambano za inuyo kunena that we have talked about kuti. Kuti nanga si ndinu andale, ndimakudziwani, chifukwa olo nkhani yoti a president siku akhudza, mapezeka kuti mwatchulamo. Kodi amachita kukakamizani kuti mutchule president? Iyayi. Chifukwa olo pa interview, olo pa interview ya news, muyenera kuatchula president basi. Ndi zimene okha choncho? Ah, nanga si ntchito iyi kulibe application imene inapereka. Oh. Appointing authority ndiwowo. Ndikukometsera mchere. Ayi, sikometsera mchere, koma kunena zenizeni. Chifukwa sindinalembere kalata kuti ndilembeni ine. Muno mmalawi muno muli anthu 21 chakuti million. Pa 21 million kusankha iwe. Zamagetsi mmazidziwa, simmazidziwa? Izozo muyikire umboni ndinu. Ndene zikuoneka ngati kuti mmazidziwa, and ndikukuyamikirani kunena kuti pa unduna wanu zikuoneka ngati zagwira nsewu zinthuzi. Chakulakwa kutero ngati? Iyayi, koma teni tatchula president woti koma president pa unduna uwu nkhani zikuoneka kuti Anyway, we give him the credit, ndipo mwatenga nthawi kuapatsa credit a president, koma ngachiro mugwira sinu. Ndeti kunena kuti koma zikuoneka kuti mukuyesetsa, mumawerenga zinthu zibwinobwino, muzidziwa, palibe angakunamizeni kuti apa tachita mwakuti mwakuti, mmazidziwa. Choyambirira, Kodi ndinu engineer? Kutheka. Oh, ndinu engineer. Choyambirira, Brian, nchonena kuti ukapasidwa udindo umene uja, uyikirenso m'manja mwa Mulungu, chifukwa choti ineyo ndasankhidwa out of 20 million people. I'm not the best among all these millions. Ndiye anthu inu amene muli mwa kampani ya bomawa, mukandiona ine ndikupanga chinthu chabwino, ndisapoteni. Mukandiona ine ndikupanga chinthu choyipa, ndigwireni, ndibwezeni, kuti tisapite kupompa. Sinu phungu wa nyumba ya malamulo, sinu phungu wa nyumba ya malamulo, So, koma adakusankhani kukhala nduna. Mukaza kuti chinali m'maganizo mwa president, ndipo ndimafuna muziyang'ana kwambiri azikuonana Amalawi bwino bwino. Mukaza kuti adakusankhani chifukwa chani? Pakutheka kuti pali zinthu ziwiri, chifukwa undunawu ndidakhalaponso nthawi ya Her Excellency Dr Joyce Banda. Unduna wake omwewo? Omwewuso. Wamagetsi. Wamagesi ndi mafuta omwewo. Ndiponso tinabweranso nthawi yoti malemu Bingu, Mulungu autse mzimu wawo mumtendere, kudali zokamba zambiri, ngati ena amachitonena kuti ayi, ngati kumuti mafuta mulibe, pitani mukagone pa msewu, ngati magalimoto sakutani, sakugundani. Magetsi ndeyi akuti kunali nyani uku, koma ndikuchokera komweko, nyaniyo sindinamuone tu. Kulibe anyani? Sindinaona nyani ino amene amazimisa uje ankazimisa. Funso langa lakuti a president yaChakwera adaonanje mwa inu kuti akuyikeni ku nduna umenewu? Appointing yawo, ineyo ndingonena kuti anandipasa ntchito yabwino yolemesa, koma ineyo sindimapanga chinthu osafunsa iwowo. Chifukwa chake ndio amene ali ndi vision, amene ndi agenda yoyendetsa dziko lino ndi iwowo. Ndiye ndimakatapa nzeru, chifukwa chake ndanena kuti kapale moto. Ndimakapala moto tu kwa iwo. Makapala moto? Kuti apa pene nditani bwana. Ndiye ukakhala ndi bwana, kwa bwana wabwino sasiya ntchito. Kwa bwana wabwino mumamvana. Sumamuopa ya. Kwa bwana wabwino susiya ntchito? Susiya ntchito. Okay, utanthauza kuti cha? Kwa bwana wabwino. Ndiye mukukhala na wabwino aChakwera? Ndikukhala ndi kubwino kwa basi, chifukwa ndikapita amandipasa audience, zimene mfuna ndilankhule amandimvera. Zimenezi zimene zimaperekanso mphamvu zoti iweyo ntchito yakoyi ugwire mwa ubwino, chifukwa choti ukusiya zako kapena ukufuna uthandize dziko, koma mtsogoleri akukuthandiza. Kudali press conference kuLilongweko, magetsi atavuta kwambiri, ndiye inu akuti mudalira kumeneko. Kunali kulira kuti asakuchotseni ntchito kapena kuti chiyani? Kuti komatu ine mmene zavuta pa nthawi imene kuti magetsi atavuta kwambiri. Ndiye kudali kulira kuti akoma chonde a president, musandichotse ntchito tu, munthune ndikuyesetsa, kapena chidali chiyani? Tatifotokozerani kulira kumene kuja mukati chiyani, ndipo musalire tu pano, musalire pano. Choyambirira, Brian, mukakumbukira tsiku limene lija kapena sabata imeneji, magesi anazima katatu: Lachisanu, Loweruka, la Mulungu. Ndiponso ndimakumbukira kuti Loweruka a State President anali kuSalima kupereka nyota kwa asilikali amene amaliza maphunziro awo. Koma chimene chinandipangisa ine kulikonda dziko, mnyamata mmodzi ndimutchula pano, zipangaso mantha, amene anandiyimbira ine chifukwa choti mayi ake adali kuti ali kuchipatala ku Central Hospital, Kamuzu Central Hospital. Mnyamata amene Philip adandiyimbira, ndimtola nkhani ngati ino. "Kodi achimwene muli kuti?" Ine ndikuti, "Ah, ndili cha mtawuni ku Area 9." Ali, "Ah, mutabwera kuno," chifukwa wina aliyense amangoyesa nduna ikangobwera pamalopo ndikuti magesi ayaka kapena mafuta atali apezeka. Ntapita kuchipatala kuja, ndinapeza kuti ku X-ray, monga mukudziwa, nthawi imeneja njinga za motozi anthu zinali zitangobwera kumene, asakudziwa kayendesedwe kake, anthu akungovulala, ena atemeka mutu, ena mapassengers awo onyamulidwa awo sanalibe zovala, zipewa. Kumapezeka kuti ku X-ray kuja kuli breakdown. Wa X-ray ine kumfunsa, "Bwanji inu?" Akuti, "Kulibe magesi, sitikutha kujambula genset." Ah, genset tumafuta tasungunula, broken system imene amanena president ija kuti they are broken system. Kuti asungunula kuti cha? Basi, tuamangochosa mafuta mumagenset muja. Kuchipatala? Kuchipatala, including the ambulance. Kupitanso ku mochari, ndakapezanso kuti chonchi maliro sangapite, sangathe kuchoka, mafuta achosanso mumagalimoto. Azimayi amene adalowa uku ku theatre, kunali azimayi, ngati sindikulakwisa analipo 10. Sindikudziwa amene ena mwina nakatuluka ndi mapasa, ndikuti kumeneku kunakatuluka mwina ana 12 or 15. Ndi kulirako kunali? Azimayi onsewa amene analowa amene momo, palibe amene anatuluka ndi moyo. Onse anamwalira momo. Ku press conference muna? Tadikirani kaye. Okay, chabwino. Nachoka pamenepo, napita ku Ethel Mutharika ku pediatric, kumagesi kunali ti ana tokwana 35 mmagesi, tonse tidafa. Ndiye mmenemo munali president, mmenemo munali kansala, mmene munali dokotala, mmene munali MP, mmenemo munali engineer, mmene munali teacher, munali anthu osiyana, mfumu usoni inali mmenemo mu 35 imo. Koma onse aja sadapulumuke chifukwa choti magesi kunalibe. Ndiye kuchoka pamenepopo ndimapitanso kuti ku interview. Ndiye Philip White yuso anakapezekanso ali muti? Ali momwemo. Ali momwemonso mu interview ja, ndikuwafunsanso funso limeneli. Ndiye zinandipangisa kuti ndikuoneka ngati ine wolephera. Uyu wandiyitana mayi ake kuti ndikathandize, ndakafika umene kuja kupeza china chilichonse ndi chosokonekera, kumapanga kuti ena adaperekera katundu ku ESCOM, ma envelope, makontena tu, napeza makontena. Zimene zinthu zinandibwerera, akuluakulu aja akulankhula, so kunena kuti ayi, mavuto chakuti chakuti. Komanso mutani mukumbukire, Amalawi amauzidwa kuti mukagule paipi, mukagule pole, mukagule cable, mukagule insulator, mukagule disk, mukagule zichani kuti tikulumizeni magesi. Kuyambira 2016 Amalawi ena adamwalira, maloto awo sadafike pamene ankafuna kuti azagone ku nyumba chani ya magesi. Zina zimene zimatipweteka ndi zimene zokuti munthu adatenga makobiri ake amene adali nawo, amasunga kuti ndikhale mu nyumba ya magesi, koma adamwalira. Ngongole imeneyi sitilipirana pano pa dziko pano, tikalipirana kwanda kwa Mulungu, chifukwa maloto ake munthuyo sadakwaniritsidwe. Ndiye zimenezi ndi zimene zinkandipweteka kuti koma Amalawi ena ndithu nkumalandira makobiri osaperekera katundu, basi nkumanjoya, nkumayendera zimagalimoto. Ayi, koma kulira kumene sikudathandiza, suyu ngweye yako yakale. Ayi, izo zakudziwa ndi Mulungu. Akudziwa Mulungu. Eh. Ayi, chabwino. Eh, mwina chipanda kupanga choncho, mwina ndinakagwa mwina pamenepo. Mwina kapena mukanagwa. Mwina. Undunawo. Iyayi. Eh. Kugwa kwati kukomoka. Oh, ine ndimona ngati ntchito ikadatha. Iyayi. EGENCO ndi ESCOM zidali limodzi. Pakatipa pamamveka kuti mukhozanso kuzichita merge. Nzona kapena zikhala mmene zilili? Choyambirira, mmaisa mundifunsa za PML. Yeah, tiyambe imeneyi. Iyayi, koyambirira ufa wa muokumani, ngati inu ine tili pa nyumba imodzi, umene ukwanira phala, ukwaniranso sima. Koma pano inu mukachoka ndikukakhala apo, ufa wake wamukumaniwu sukwana. Chimene funa nditanthauze nchonena kuti makampaniwa onse adali pasi pa ESCOM. Kupanga magesi idali ESCOM, kunali director of generation, kuchoka pamenepo director of distribution, director wa transmission. Ndiye mu 2016 anzathuwo atabwera a DPP adaona kuti tigawe ntchitozi. Ine ndimakonda kunena simomikwiruko yayi. Tiyeni titenge setup ya kunyumba. Ifeyo pamene timakula, ino ndine makolo, tikapanga zina zake zophuluza kapena tikuoneka ngati tili osungulumwa, amachonena kuti, "Ah, ndikagula mwana." That was consultation kuti iwe pamudzi pano pakubwera nda mwana. Nchifukwa chake timakhala ndi chidwi choti zovala zija mwana uja ufuna umupase ka umayendera pa pram, ufuna ayendere kapena ufuna umusambise, ufuna umudyese, chifukwa you were consulted from the beginning kuti pakubwera mlendo pano. Koma pano zimene zidachitika apapa, nchifukwa ndatenganso nthawi kwayanjanisa ana awiriwa, chifukwa zimakhala ngati ESCOM anali mwana wa pakhomo, ndiye kwabadwa wina. EGENCO. EGENCO uyu sanamuuze. Wakunjira, eh? Uyu ESCOM uyu ali kwa Mtopwa. EGENCO anakapezeka kuti wakakhala kuti kuna Miwawa. Ndi mkungotenga china chilichonse cha chimene chinalipo mkungompasa, ndi zovala zomwe, ndi masutukesi omwe, ndi mabedi omwe. Ndiye uyu ali kwa Mtopwa, aka kakang'onoka kakumakhala pamenepa nkumaonera TV ndi makolo, kumagona pa kubedi, uyu watulusidwa kumagona ndi maid. Na setup ya masiku ano, ndiye zimaoneka ngati kunalibe kuwafusisa kapena kuwapanga kuwapangisa kuti akhale ready ESCOM kuti pakhomo pano pakubadwa mwana wina. Ndiyere ine titafika ndi boma la Chakwera, tinayesera kuti tayanjanise, kwauza kuti iyayi, inu ndinu amodzi. Koma zimene zangochitika nzonena kuti ufawu tsopano tiziugawa pawiri, uziphikidwa uku, uziphikidwa uku. Nanga si uku kuli bodi. Muli ndi plan iliyonse yochita merge makampani kuti akhalenso limodzi? Izo munene ndinu Amalawi, koma ndi momwe zikuyendera apapa ndi ma reforms, zikuoneka kuti aliyense tsopano akudziwa ntchito yake. Okay, so my question is, ngati boma muziphatikiza, simuziphatikiza? Izozo Tuyankhula pano. Sitingalankhule pakali pano. Iya, mulankhula. Chifukwa Mulankhula. Chifukwa ineyo ndioneka kuti kaye ndimve malingaliro a president kuti akuti bwanji. Malingaliro a president simukuwadziwa pakadali pano? Ah, ndiye mwini policy yetu. Okay, ndiye Policy holder. Akuti chani? Akuti chani? Policy holder nda president. Akuti chani? Akazafuna kuti mwina tizibwezeresenso mwakale, tizapanga, koma tinangopanga mwana mmodzi amene anali asanakhwime, amene PML. Amene munabupha basi. Amene zakuchikuta nzosavuta. Zakuchikuta nzosavuta. Zosavuta. Oh. Nde chifukwa zimaoneka ngati ma megawatts awa ndi omwewa, koma tikungowonjezera makampani woti magesi ake ndati ndi omwewa. Chifukwa chake zinthu zimangooneka ngati sizikuyenda, zimaoneka ngati zinthu sizikutani, sizikuyenda. Kupezeka kuti magesi ake omwewa atenge a MERA. Magesi ake omwewa atengepo a ESCOM, magesi ake omwewa atengeko a EGENCO, magesi ake omwewa atengeko a PML. Ndiye muli ena ndi ena mmene momo, a Malawi Standard Bureau. Iya, amatengako kena kake. Nanga si zina ndi zina amayang'aniranso iwo. Kutabwera cyclone, kaya ndi ana amene, kaya ndi Freddy, mudanena kuti magetsi amayenera kukweza. Ndiye a president ananena kuti ayitsitsani magetsiwa, Amalawi akudutsa kale muzopweteka. Adanena kuti arrangement imene iyenda mpaka pa 31 March 2024. Ndiye sabata ino tikuyamba Epulo, mukweza magetsi, simukweza? Ah, kapali moto walankhula bwinotu. A president na amene anatiuza kuti musata a MERA atapanga monga ngamati mwa ntchito mwawo. Adapanga chiganizo chawo, koma chikafika pa tebulo pa bwana, bwana anatiuza kuti ya, chifukwa chake ndinabwera ine ku mtundu wa Malawi kuti bwana wandituma kuti Amalawi mukudutsa nyengo zovuta, palibenso kutani, kukweza. Koma munanena kuti mpaka pa 31 March. Ndiye funso langa lakuti tiulowa mu Epulo, magetsi akwera, sakwera? Andiuzaso bwana wanga zochita. Koma deadline ndi 31 Kaya ndi March. mawa, kaya ndi mkucha, koma bwana andiuza zochita. So Amalawi amene akutionera pano anene kuti chani 31 March ikatha? Akukwera magetsi, sakukwera? Adikira kuti amve kuti kodi a president atiuza Ndiye zotani. tizigulabe ojeni ochipawo? Mbagula ochipa omwewo. Boma lachakwera ndilofuna kuti Amalawi amvere zokoma, Amalawiso apindule ndi zinthu zawo zamommono. So magetsi sakukwera? Ndikuti bwanawo ndi amene andiuze kuti o, date ija paja tinanena mwakuti tipange zakuti. Ine sindimangopanga ndekha. Ifa adakwera ndi about 40%. 40%. Ine sindimangopanga ndekha, ndimadikira bwana wanga anene. So imene siya ESCOM? Si ya ESCOM, Ochita decide sa ESCOM? Ayi, chifukwa chake wa MERAyo akapite wapanga. Nanga si a MERA ndi amene amaona za mitengo, chani, kunjako kuti bwanji, koma sangangolengeza iwo aja ine osauzaso a president. Chifukwa chake a president ati ayi, imikani. So si MERA, si ESCOM? Si ESCOM. Olo ESCOM atafuna kukweza, koma zidikira kale a president A Chakwera. president kaya. Ndi akakwera akweza ndi Achakwera? Musanene kuti It's a straightforward question. A president Chakwera ananena kuti imitsani kaye, ndiye akakwera magetsi tiloze chala ndani? Azatilongosolera mtsogoleri wa dziko lino. Adzatilongosolera? Yes. Kodi ali abunya aku EGENCO adalakwa chiyani kuti mpaka mwachotse ku EGENCO? Ine pano sindingabwere kuzalankhula nkhani zoti zili m'mabwalo. Zili m'mabwalo, eh? Nkhani zimenezi zili m'mabwalo. Koma ine ndagwira nawo ntchito bwino. Zikuoneka ngati simudafune, nkulakwa chocho? Ndikuti nkhani imene tisakambe pano ya munthu. Tisakambe? Tini tikambe zomwe zikuchitika m'Malawi muno pa nkhani ya mphamvu za magetsi na mafuta. Ah, chabwino. Tichite break pang'ono. Chabwino. Poti mwatili ku khoti imeneyi, sitikamba kwambiri, koma ndikuyamikeni kwambiri. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndili ndi the Honorable Ibrahim Matola, nduna yathu ya zamphamvu ya magetsi komanso mafuta. Tichite break pang'ono, tibweranso posachedwapa. Wow. I think Cape Peach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda, ndili ndi the Honorable Ibrahim Matola, nduna yathu ya zamagetsi komanso mafuta. Tikulandireni, ndikukhulupirira kuti mukundikondabe. Ah, kwa basi. Mafunso ali bwino? Ah, tiyeni nazo. Mafunso ali bwino? Tiyeni nazo. Chabwino. Eh. Mafuta akuoneka kuti tachitanso stabilize, akupezeka, komanso mtengo kukhala ngati udakali pomwe paja. Mwapeza formula tsopano kapena tibwereranso posachedwa apa pa line? Komanso mtengo ukhala omwewu mpaka nthawi yayitali kapena Amalawi ayembekezere kuti mafuta akwera? Mwamva, mafunso ndi awiri. Eh. Yayi, ine ndipitirizabe kuthokoza pa ndondomeko za boma za State President, komanso iwo amafikirika kwa Amalawi ndikuwauza kuti, "Amalawi, tiyeni tiyendere limodzi mu nyengo ino." Tikaona kumbuyoku, mafuta mu Malawi muno sitiwenga, timatenga kuchokera mayiko apatali uko, pa Chizungu chimene amati supply chain. Wowenga nayenso amampasira wina, wina anyamule choncho. Ndiye ku Malawi kuno tili ndi malo atatu amene timanyamulira mafuta athu. Doko lenileni limene Amalawi tidapasidwa ndi anzathu aku Mozambiki ndi Nakala, chifukwa panakala kufika mBlantyre muno ndi 700 kilometers. Mukaonanso nthawi yakamuzu, ndizitchulatchula tu, nthawi yakamuzu kudali sitima yonyamula katundu, pamanyamulidwa katundu wambiri, and chimodzi mwa icho ndi mafuta. Kuyenda panjanji, Achakwera akufuna zimene zichitike, njanji ikutani? Ikukonzedwa. Kuchoka ku Beira kubwera kuno Blantyre pali 900 kilometers. Muyankha funso lomwe la mafutali? Lomwelo la mafuta atu. Oh. Eh, chifukwa tikamati mafuta akudula kapena akutani, tionenso zimene zikunyamula zi mitunda iyi. Ndiye kuchoka ku Beira kufika mBlantyre ndi 900 kilometers. Koma pa 900 kilometers ipo tikunyamula pachani? Kuchoka ku Dar es Salaam, doko la Dar es Salaam kubwera kuno pali 1700 kilometers, that is mukakayambira patanga. Koma mukanyamula ku doko la Dar es Salaam tikutchula mwina 1600 kilometers. Ndiye kuchokera umenekoko amene wanyamula nayenso akuyikako kena kake kake kuti mpaka mafuta aja atani? Afike kuno. Ndiye pali mafuta amene aja amaulukanso, sikuti amene mwatenga ku Dar es Salaam, mwatenga ku Beira, mwatenga ku ujeni, akafikanso momwemo, ayi, amauluka. Ndiye pamakhalanso tina ndi tina toti amene Funso auluka. langa lakuti Mafuta awa tichita maintain the same price mpaka chaka chichitha kapena Amalawi ayembekezere kuti mafuta Amalawi akwera? tinasankha imene amati APM, automatic pricing mechanism, kuti kumene akuwengako zikakhala kuti zavuta, ndikuti onyamulanso aja mpaka kuti asafike kuno pamakhala kuti pali kuwonjezera kawani kwacha, kawani kwacha, kawani kwacha mpaka asafike kuno. Chifukwa chake board ya MERA imayang'ana kuti kodi kuyambira kowenga ku mosema kudusa muja kuti mpaka azafike kuno, kuti pamenepo zachitika Masamu zani. ake mwapeza, tikhala nawo mafuta mpaka kalekale? Mafuta tili nawo mpaka kalekale. Palibenso Komanso avuta? Palibenso zovuta. Tanena, tayang'anani. Palibenso kuti mafuta avuta. Amalawi simwaona dzulo lija aMERA apereka chilolezo choti anthu mutamwakagula mzigubu cha 20 liters, kusonyeza kuti palibenso panic buying. Mafuta tili nawo, ndiponso bungwe kapena kampani ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, ikumanganso matanki, nkhokwe. Pakati pano tili ndi nkhokwe za mafuta. Mafuta tili nawo, mwanena nawo. pano. Amalawi asayembekezere kuti akhalanso pa Ayi, mzere. Palibenso Komanso sakwera. Ndikuti zili kutengera kuchokera kumene akuwenga mafutako kuti atha kukwera kapena sangakwere. Izizi zimaoneka kuti kodi kumene akuwengako zafika potani. Ndiye pakali pano zinthu zili bwino. Pakali pano zinthu zili bwino. Zinthu zili bwino. Zikhala bwino mpaka liti? Izo zili ndikuwengako. Ozitengera kowenga. Koma ine ndili chikhulupiriro kuti zinthu zikhalabe bwino. Akuti athuwa ngotchipirako kuyerekeza ndi mayiko ena kapena ngodulirako, mwamva kuti nzotani? Mukaonesesa umboni waukulu, mupite pali Zulu, padali filling station pamene paja yolemba bomba imene imatumikira ku Mozambiki. Koma chifukwa choti mafuta apa bomba ndi okwera, ku Malawi kuno ndiotani? Ngochipa. Adatseka. Magalimoto ambiri akuchoka mwina ku Chipata, amene tili kuboda ku Milanje, kulowa kuno chifukwa kunoko amwena motsika. Motsika. Achabwino, mundilole nthawi yatsalayi tichite tikambepo za ndale pang'ono. Nkulakwa kutero, anduna? Timve kaye, poti nanga sindi ndinu wandale. Zoona. Timve za ndale zake kuti Zoona. mfuna zotani. Mudalowa undunawo ngati munthu wa chipani cha Peoples. I think you are the secretary general, eti? You think? Yeah, nanga si you never know, papita nthawi tisanaonane. Oh, chabwino. Zambiri zikhoza kuchitika. Ah, yeah, koma pakati pa pachitika zina tili zina ku PP. Ndiye mwakhala mukumva. I'm the secretary general. Funso langa lilakuti mudakali limodzibe ndi a Joyce Banda ku People's Party, yes or no? Yes, I'm still the secretary general of People's Party under the president of Dr. Joyce Banda. So President of ndinu a PP? Ndine wa PP. Nanga muyankha mofoka bwanji? Ayi, ndikuti ndine wa PP. Muyankhe ngati mmene mmayankhira za mafutazi. Ndine mulembiso olemba ndikuchosa. Iye ya secretary general, muyankha mofoka bwanji? Iyayi, ndikuti ndine mulembi wolemba ndikuchosa ku People's Party. Zikuyenda bwanji? Kumene kuti zikuyenda. Simwaona dzana dzanali adali msonkhano ku Lilongwe. Adali? Kudali msonkhano, chifukwa ine kunalibe. Munali kuti? Ndimapanga zo za dziko. Munali kuti? Nali ku America. Oh, kuti kununkhira ku America kodi ine ndimada kununkhirako. Iyayi, mkonono ndimakamva wa Biden kumeneko. Kunali chani ku America? Timakamvana za mkonono kumeneku. Kunali nkhani ziwiri. Kunali mkumano wa za transformation, transportation. Dzikoli basi likuyenda mwamakono. Anzathu tsopano ku Kenya, ku Tanzania kuli electric train. Ndizo si amene opita ndi a transport? Iwo adali ndi zochita. Ndi a president anatuma inu? Anandituma ine tsopano. Nanyamula zonse. Ah, kodi mboma mutu timati collective Koma tisaiwale tu ya PP cha. Tisaiwale ya PP. Boma Chifukwa iyi nde muyankha mwamphamvu. Muli Ya ku America iyi. muli Ya ku America iyi nde muyankha mwamphamvu. Ya PP ja nde mnaona munafoka kwambiri. Ya, chifukwa mutichedwesa, tifuna tikambe zinthu za dziko pano. Tipange za dziko. Za PP ya. Tikupanga za dziko pano. Kundibweresa kuno mwandibweresa, simunandibweresa chifukwa choti ndine wa PP. Takubweresa chifukwa ndinu minister. Ndi tichulukise zimenezi. Koma sitingalephera kukamba za PP. Tiyeni. Ndiye munali ku America. Ah, chabwino, muyenda ku Ndimapanga za boma. Zimene anandituma a president a dziko, a president achipani, ndalembera kuti mayi, sinditha kukhala nanu. Ndili kuno. Zikumamveka kafungo pang'ono ukapita ku constituency ku, nyimbo zimene zimayimbidwa zokhanganiza Congress choncho, anthu akamalankhula, olo mmene muyendera, step yake ya inuyo ikuoneka ya Congress pang'ono choncho, ya Congress. Nkulakwa ku tiona molondola kapena sitikuona bwino? Ah, mwina simuona bwino. Sitiona bwino. Ine momwe ndanenera kuti tisachulukitse kulankhula. Tichulukitsa. Yeah. Ayi, tichulukitsa. Chifukwa ngati ku constituency polankhula mpano adzanene ndi anthu. Adzanene ndi anthu. Nyimbo zoyimbidwa kumeneko. Adzanene ndi anthu. Ku constituency kuti tumva kuli nyimbo. Mukuzimvera ku Zimveka mpaka Nanga muzimva pakamwa payi? Angayimbe nyimbo za kongeresi inu musakuzidziwa? Atha kuti nzotheka. Oh. Nanga si constituency anthu timakonda kunena kuti anthu anena zakuti, anthu anena zakuti. Ngati inu mwamva anthuwo, ndete ndisiye. Mulowa MCP pofuna kuchita secure mpando? Adzanene ndi anthu. Ah, funso sindinamalizetu. Ndinu nduna ya boma ya Achakwera. Achakwera ndi a MCP, inu ndi a PP. Mukhalabe ku PP kapena mulowa MCP pofuna kuteteza mpando? Choyambirira nchonena kuti Mwalimva funsolo koma? tinalowa mbomamu. Mwalimva funsolo? Tinalowa mbomamu chifukwa cha alliance. Funsolo mwalimva koma? Ndalimva. Ah, mafuna muyankhe. Tidalowa mbomamu chifukwa cha alliance. Tidalowa mbomamu chifukwa cha alliance. Ah, kodi mmaisa dzanadzana ali Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi Dr. Bakili Muluzi adatumidwa nda president kuti aziyang'anira za namondwe Freddy. Goodwill ambassador. Ah, mwachita bwino. Goodwill ambassadors. Goodwill ambassadors. Kuti kachichewa kake kuti cha Musatawe ngani ngani isi mulithawa ya. Chabwino. Funso isi mulithawa, muliyankha. Kusonyeza kuti anthu amene afuna kuti aziyenda limodzi ndi His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera potukula dziko lino ndi awo. Okay, so it doesn't matter whether you are in PP kaya Freedom Party ya Khumbo Kachali, as long as muli mgwirizano. Kuti inu mukukakamira zimenezi bwanji? Ife tu 2009 ine ndili ku UDF, I was leader of UDF in parliament. Tidapanga tu alliance. Kudali CORD ya Ralph Kasambara, kunali MMD ya Munandife Nkumba, kunali ka ine ya Mkamlepo kandi MD chani kaya, ndiye kunali Maravi ya Uladi Musa, ndiye kunali New RP ya Chakuamba, ndiye kunali iyi, kunali zipani. Muyankha funso lomwere. Ndilanga funso lomwe. Kuti Pano mukuoneka ngati za alliance za lerozi zangoyambira pano. Sizinayambire pano iya. 2009 kunali alliance. AFORDiso inali moti, inali momwemo. Funso langa lakuti tumaliza imeneyi, tumaliza, simukuchoka ku PP, simukulowanso MCP? Abrian, nkhani pano tiye tikambe za dziko. Mwandibweresa pano kuti tikambe. Minister, minister, Mwandibweresa minister, pano. Minister. Mukutena minister. Minister. Ngati mufuna choncho. Mulowa MCP? Tibwereso. Yes or no? Muzanditchule. Mulowera ku MCP? Yes. Secretary General. Mutembenuze Secretary General. Inu simunachenjere bwino, koma funso limuli yako: mulowa MCP kapena ayi, kapena munakali ku PP? Izo zioneka tikupita kutsogoloko, si mwamva? Mwatija, mwayankha kuti? Zikuoneka kutsogolo chifukwa tikupitanso kuli ma convention itu, anthu akupita mu ma convention. Funso langa lakuti mukhalabe ku PP kapena izi tumamvazi kuti ukhala ngati mu phazi linanu uponda ku MCP, nzoona kapena ayi? I just wanted you to clear that one, and I'm giving you a clean slate. Pano Clear yourself. sindiyankha, pano sindiyankha. Simuyankha chifukwa chani? Chifukwa chimene ndabwerera pano, mwandiwuza kuti tikambe nkhani za magetsi ndi mafuta. Koma izi mundiyitane ulendo wina. Ticheza. Ticheza ndithu. A minister, mwatani kodi? Ayi, izi Mwatani? Pano tilongosole zimene muti minister, ndiye ndini Koma minister. Ndinu a PP? Ndine wa PP, sindikukana. Simukukana? Sindikukana. Mukhala kobe mpaka? Iya, zimenezo nde tiyeni tiyike pa shelufu, ndikachita kubweranso ulendo wina tikambe za ndale, koma pano tikukamba zomanga Okay, dziko. funso lonena kuti ndinu a PP mwavomera. Yes. Mupita ku MCP? Ndikuti ngati nkhani Ilili kuvuta bwanji uyankha? Iya, isikuvuta, tisachedwa Brian, tini zinthu zambiri zoti ndikulongosola. Ili lulayankhidwa bwinobwino. Iya. Ndine wa PP, mwavomera. Nkhani yathera pompo. Oh, basi terepo. Chifukwa president anga ali womasuka kugwira ntchito ndi munthu ayendelesi. Anthu a PP omwewonso ena ali kuma embassy. Zoona. Nsachitotchula pano iyayi. Oh. Tikugwira nawo Ndani ntchito ali ku bwino. embassy wa PP? Oh, iya, ndi ambiri. Oh. Ndiye tiyisire Imene pomwepo. siyani, tizabwerabe tsiku lina. Apa pano tikambe za dziko. PP ikhala ndi convention. Akuti September, atero Dr Joyce Banda. Mukayimirabe u secretary general kapena mwaganiza kuti mwina mukayimire u president? Ah, koma inu simumvatu inu ayo jena Brian. Tanena kuti pano tiyeni tichulukise kulankhula za dziko. You don't have power, with due respect, Honorable Minister, you don't have power to guide this interview. I can. No, you cannot. I can. Ofunsa ndine. Okay. So no, I want to say it again, I want to say it again. Komanso ankhale I respect you. I respect you, Honorable Ankhale muli Minister. ofunsa. I have also the right. I respect you, Honorable Minister. I have But in this interview, I have the right also in this to keep interview, mum, in this to interview, stay mum. in this interview, you don't have power to guide this interview. Okay, but also I have power. I'm in charge. I have power also I am in charge. to control the You can the choose to answers. answer my questions or not. That I respect. Okay. Koma kunena kuti tisafunse iya. Ine yanga ndi imeneyi. Chabwino. Inunso muli ndi yanu ntchito. Chabwino. Ndiye ndikugwira ntchito pano. Tamvetsetsana? Eh, tamvetsetsana. Mukayimira mpando wanji ku PP convention this September? Izozo tizabwera. Mundiyitane. Mundiyitane kamayandikira September kuti otamva kuti mapepala achani, china chilichonse anthu akuponyaponya. Ah, simukuoneka kapena mukuoneka, izimenezo mundiyitane kamayandikira September. Muli nawo limodzi koma amayi Joyce Bandawa. Kwa basi. Ndiye akuvuta uyankha bwanji mafunso? Sakuvuta. Funso lakuti mukayimira mpando wanji ku convention ya Ya PP? Iza convention tisalankhule pano. Tiyankhula pano. Iya. Tiyankhula pano. September ndingaye kutali. Oh. Eh, kutali. Ine mundiyitane July kapena mundiyitane August. Oho. Eh, tizakambe zandalezo. Oho. Eh, koma pakali pano tiyeni tichulukise kulankhula nkhani ya magetsi ndi nkhani ya mafuta. Ku constituency ko mukanza adakhoza kuvoteraniso? Izo ndanenaso Ndipo mukapita zikuoneka bwanji? Izo ndanena kuti ine sindili woyang'ana constituency, ndikuyang'ana Malawi onse. Koma simumapita constituency? Ndimapita ngati U MP mafuna? Iya, ndimapita ngati nkwathu tu ine. Ndiye ndifunsa kuti u MP Ine pakwathu mayi anga ndi apaliwesa pa Binali Nkanda. Bambo anga ndi wapa Malamya. Ah, ndi Kumachina. Nsamapita ayi, kumangochi. Kumangochi. Kumakanjira. Okay. Mafumu onse aja, kaya Makanjira, kaya Lulanga, kandani, ndi asibambo Funso langa anga. lakuti- Ndi kwathu ine. Funso langa lakuti u MP uja, uminista wakwanira kapena mufunabe kukhalanso ndi mufunanso kukhalanso phungu wa nyumba ya malamulo? Ndakhalapo phungu kwa zaka 10. Anthu akumudziwo chiganizo chili ndiwo. Ndiye pano tisachulukise zolankhula chifukwa anthu oganiza zoti kodi phungu akhala ndani zili kumudziko, ndiye tiyeni. Kumudziko akumanena kuti mudzayimire chipaniya mutafuna ime. Ndikuti kumudziko tiyeni tizisiye zakumudzi. Inu ngati mufuna zandale, sankhani bwaloli tsiku lina. Okay, chabwino. Tizakapeza ndale. Ndakumvani and I respect that. Chabwino. I respect that. Ndinu nduna. Funso langa lakuti mukhala ubale wanu ndi nduna zinzanu kubomako mukhala bwanji? Eh, Brian. Muyang'ane kamerayo, akuonera. Chofuna ine kusimikizireni nchonena kuti tikamati cabinet, si munthu mmodzi, ndi tonsefe amene tasankhidwa ndi president. Mwachitsanzo, ine ndili ku America dzanadzanali, mafunso anga akunduna, mafunso akunduna kwanga ankayankha ndi Honorable Kunkuyu, minister wazofalitsa nkhani ndi digitalization, kusonyeza kuti collective responsibility. Panalinso mkumano wina ine ndili ku America, adakakhalapo olemekezeka Akawale. Palinso mkumano wina adakakhalapo Achang'ana Muno. Padali mkumano wina adakakhalapo Ausi, olemekezeka Ausi. Izi zikusonyeza kuti tili ndi kugwirizana kwabwino, timakambirana, timathokozana, timathandizana chifukwa tonsefe tagwira umbrella imodzi. Mukhala bwino? Funso Mukhala bwino. Mukhala bwino? Ako basi. Palibe zoti uyu Ah. uyu ngwa fungo la PP, Ayi. uyu ngwa fungo la UTM? Ayi. Mukhala bwino? Ako basi. Ena ndimati akwerume. Ena mbani? Akwerume. Akwerume nini? Mukabineti muli akwerume? Eh, muli akwerume. Eh, monga ngati abako kuti mati akwerume. Oho. Eh. Chimwendo imati, "Ah, baba." So palibe wina amene anganene kuti uyu wa PP akutishayinira kwambiri ndi zamagetsi zakezi? Ayi. Palibe? Palibe, chifukwa success yonse ikupita kwa ndani? Kwa president. Kusokonekera kuntunda kwanga china chake ndikuti cabinet yonse sigona. Mudakhala wa UDF kwa nthawi yayitali. Itoleke kuti? Kodi UDF simudalowe? Chabwino, tiyeni ndikumveni utali kwake. Kodi mphuma ali bwanji? Muzidikira kaye mafunso aponyere muno bwino. Chabwino. Kuyankha ku UDF munakhalako? Eh. Yeti? Bwanji muyambire pa independent? O, munakhala pa independent, eh? Eh, ndabwera tungati independent ku parliament. Parliament 2004. Then munapita ku UDF. Eh. Then DPP simunalowe? Ayi. DPP simunalowe? Ayi. Koma PP? Inu mukambathiwaso za DPP, Ehe. Ninkasekedwa ndikapita kukayimira Malawi ku Brussels, chifukwa ndinali woyimira parliament ya ku Malawi ku Brussels, imati African Caribbean Pacific European Union Joint Parliamentary Assembly, kuti ku Malawi zinatheka bwanji munthu amene chipani chimene chinaoneka pa ballot paper ndi china, kungodusa mawiki chiyamba kulamuliranso chipani china? Imene ine tiyankhule ija itisiye. Aa, ndangodusamo. Okay, chabwino. Ndangodusamo. Ija mwanena kuti tisiye. Ndangodusamo, nakasimwati. Ehe, funso langa ine mwandidula alo, sindinamalize. Manena kuti iyi you are comfortable to talk about it. Iyayi. Ija ya PP ija ndiye tisiye. Yes, ndinali independent, ndakuuza. Oh, chabwino. Then ndakhalaponso UDF. Then ndakana kuti iyi sinakhalepo Oh, chabwino. wa DPP. Oh, okay. Eh, sinakhalepo DPP. Anthu andaleno simmakhala ndi chikumbumtima kuti "Ih, anthuwa ndatengera UDF, ndatengera DP, independent, pano ndatengeranso zina"? Simmakhala ndi conviction, personal conviction, kuti aya ndayenda kwambiri, bola bread akupezeka basi? Kuyenda kotani? Ndimene ndinamo mmene mwayenderamo, kulowa apa, kutuluka, kulowa apa, kutuluka, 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 kulowa apa. Kuti ndalowa ndikutuluka mwambiri? Andaleno. Yeah. So you are in that group? Yeah. You are not in that group? Yeah, kumene kosayikana. Okay. Eh, chifukwa kumakhala manifesto osiyanasiyana. Ah, chabwino. Eh, Then manena kuti simmakhala ndi kutsutsika kuti koma anthu andiona bwanji, ndaluku, ndaluku, ndaluku? Poti mukukamba za ine, ndiye tilekeze pompo kuti muzandiyitane, chifukwa pakati pano ngasindili ku PP. Eh, ndiye muzandiyitane, ndiye tizalankhule tsopano. Chabwino. Eh, zoti zochoka uku kusamuka. A President Chakwera, timalizire pamenepa madzulo ano. Chabwino. Atafuna kusuntha cabinet, akusungeni beni mu cabinet chifukwa chani? Mwayang'ana Malawi akuoneni. Ine sindinganenepo kuti andisunge. Simunganene kuti akusungeni? Ayi, sili ndi iwowo ndiponso Amalawi. Kodi inu mmese munandika fukufuku posachedwa? Mapanga nduna iliyonse kuona. Kodi munapeza marks angati? Sindikudziwa kuti munandipasa ma marks angati kaya. Kwina Ndafunsa Msisha chifukwa wapanga da Msisha. Afunsira. Koma khanga limuna idali yayikulu ndithu. Oh, chabwino. Chifukwa akuti I may not know, I'll talk to him, koma zikuoneka kuti, as I said in the beginning, zikuoneka kuti zikuyenda, ndipo ndinakufunsani kuti kodi chinsinsi chanu nchiyani? Mukamati zikuoneka ngati zikuyenda, ine ndikukutengani ngati inuyo ndi mmodzi mwa Amalawi. Ndikuthokozeni chifukwa ndizosowa Amalawi timachedwa, sitichedwa kuyiwala. Akundiuza akuti you got 70%. Oho. Which is a very good score. Which is a very good score. Oho. 70%. Komanso mwina ena ake anazanena kuti ah, koma amsisawo achepesa. Ayi, ayi, 70 ndi ayi 70 olo kuli ku university kukhoza ndithu. Ayi, Distinction. Ayi, kwabwino ndithu. Oho. Ayi, kukhoza kwabwino. Iyayi, koma mwina kunali Inu mumafuna bwanji? Iyayi, ma invigilator ena akunjawo. Amati chani? 80, 90? 90. Aya, chinsinsi chanu ndi chani? Za ine kunduna kwanga nzooneka ndi maso. Sindinganamiza Malawi kuti o magesi alipo. Ezona, eh. Choyambirira chimenecho. Chachiwiri, Chinsinsi chimene chingakhalepo ndichonena kuti ndikatenga uthenga uja kuchokera kwa president, pa ground paja ndikayambire pansi. Pali londa, ali ndi ntchito yake nayenso amene uja. Inu muzapita ku mochari, mufuna mukatenge maliro anu, osunga makiyi uja nayenso amaonesa cha Amaonesa mphamvu zake ya. Akuza sinditsegula, siulowa iwe. Ankhale ukhale wotani, sungalowe pamene paja. Wina aliyense amene ali ku utility ali ndi ntchito yake, ali ndi kufunikira kwake. Ndiye ndimulemekeze kuyambira wa pa gate uja mpaka umakwera ma directors aja. Chifukwa chake ineyo ndimaona ngati chinsinsi ndikumvana ndi ma directors aja, ndiye zinthu zako zimakhala zofewa. Nanga sikumene kuja kuli ma kilowatts, megawatts, kV, MV. Akhoza kupinda munthu. Eh, atha kupinda. Akhoza kupinda. Ndio pafuna kukhala bwino. Eh, umafuna kukhala nawo bwino. Nthawi yatithera. Titatha kukambirana zonse madzulo ano, Minister Matola, ndimafuna muyang'ane kamera iyo. Adabwera Amatola, amacheza ndi a Brian Banda pa Times Exclusive. Agwire mawu ati, tigone nditi madzulo ano, Minister Matola? Choyambirira nchonena kuti Amalawi, ndikupempheni mwakhulupirire a President Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi a Vice President awo Dr Klaus Chilima kuti ku nthambi ya unduna wangawo mapulani amene ali nawo tapase mpata ndikuwamvera momwe amanenera kuti tiyeni tiyende chonchi. Izizi ndi zimene zingapangise kuti dziko lathuli lipite chitsogolo. Mwachitsanzo, asankha nthambi zitatu m'maunduna awo Dr Chakwera: za agriculture. Kuti agriculture iyende ndiyofuna magetsi, chifukwa sitikunena ulimi umene bambo anu ndi bambo anga amene agogo anga ndi agogo anu ankapanga. These were peasant farmers. Lero tikulankhula za smart agriculture. A President akulankhula za ma mega farm. Ma mega farm afuna mthirira, osati tizingodikira mvula yokhayi. Mwachitsanzo, anzathu ku Zambiyako, ku Zimbabweko kuli ng'amba. Ndiye a President anenesanso kuti nthambi ina yoti ingabwerese chitukuko mdziko muno ndi zokopa alendo. Zokopa alendo zikufuna magesi. Mmapita ku Cape Town, anthu amapita ku maiko osiyanasiyana kukakwera kachikepe kaja kafika Mulanje. Anthu ambiri mmalawi sindakayifikeko ku Mulanje, koma pakakhala kuti kumene kuja kuti kachikepe kaja magesi tu ndi muitanotu, magesi ndikapale moto. Nkapale moto. Nkapale moto. Nkapale moto. Nthambi yachitatu anena za migodi. Za migodi, muno mwakhala mukutengedwa miyala, ma sample akuti tikupita nawo kuti tikayeze, tikayeze. Palibe sample imodzi imene inabwererako kuti o tayezamo, mulibe chilichonse umu, koma zimangotsakamira komweko. Tikafunsa amanena kuti mulibe muno mulibe magesi oti apange run smelter kuti tizing'amba miyala imeneyi ndikupolisha ndikuiona, koma china chilichonse chikutengedwa kumapita kunja. Mwachitsanzo, mtedza, anthu akulima kuno, mtedza ukupita ku Kenya kakuti uko, akakagaya chiponde chicha chikubweranso kuno, sibusiso chani, tikulepheranso kudya chiponde chomwechi. Izizi zimene zikusonyeza kuti kupanda kukhala ndi magesi, zipatala, mankhwala akulephera kusungika mzipatala chifukwa choti kulibe magesi. Ndi magesi akafika m'midzi momwe akufunira President, access ndimayinena ija ayitchula pa 9 February 2024 mnyumba ya malamulo. Mukawerenge page 27, 28, 29, 30. Theka la page 30 ndi theka la page 27 mpamene pali nkhani ya zamagesi. Magesi pa Chizungu amati enabler. Magesi lero ndikuonanso mwameta twino. Ndoti ka barber shop kodi pacha Nthawi makhala kuti nthawi makhala kundilate mwameta sutiso mwavala yosita iyi. Kale lija mmavala zosasita, kunalibe magesi. Nthawi yatichepera. Ndikufuna ndikuyamikeni, the Honorable Minister of Energy and Minister of Energy, tikuyamikeni kuti munabwera kudzatichezera, mwatilemekeza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni Amalawi amene mmati imbira ndikuti pasa mauthenga mu njira zosiyanasiyana. Pitirizani, pakapezeka kuti pali vuto, pitirizani kuti pasa. Ndiponso ndikuthokozeni Brian Kapale Moto potiyitana kuti Inenso ndi Kapale Moto? Iye, inu Kapale Moto. Iye, simubwera mwandibweresa pano. Chabwino. Ndiponso inu ndi chimkuza mawu. Zimene tikukambirana pano, zimene tikucheza, ndikuti kunjaku kandi anthu 4 million kandi angati akuzimva zakupita patali chifukwa cha inu. Tathokoza. Ndikuthokozeni kwambiri. Mwatilemekeza kwambiri. Zikomo. Pamene panso, Amalawi anzanga, ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi ndinali ndi the Honorable Minister of Energy, olemekezeka Bambo Ibrahim Matola. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe, and goodbye.